Bismillahirrahmanirrahim. Ini kan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi washabihi adada kulli dzarra hal pamarrah amma ba'd. Alhamdulillah, kita ucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala sehingga di malam hari ini kita bisa melanjutkan pengajian-pengajian kita seperti biasanya dalam keadaan sehat walafiat, alhamdulillah. Pada halaman 25, faqala musannif ila anqal faslun, pada menyatakan perintah memandikan mayit dan barang yang ta'alluq dengan dia. Nah, ini pasal menceritakan tentang memandikan orang mati. Jadi ada kisahnya di kitab. Di kitab diambil dari hadis dan Al-Qur'an. Nah, itu kan memandikan orang mati. Amun ulun memandikan orang mati itu dahulu memandikan kai aja, Bang. Habib Syekh bin Ahmad bin Abu Bakar Belpegih, anu kai tiba ke mama. Nah, itu aja nang pernah umpat memandiakan. Amun guru awe, ahlinya guru awe nih. Aturannya kitabnya guru awe, Bang, bacakan ya Allah. Ini gawian siden, hari-hari sini mandikan orang mati aja. Anu bidang siden. Ada kita nih bidangnya bacakan kitab aja kan. Nah, itu bahari sekali aja. Bahari Habib Syekh anak Datuk Karamat. Amun orang tua tahu Datuk Karamat itu siapa kan? Kalau daerah Sungai Asam tuh terkenal Datuk Karamat ya. Itu anak Habib Ahmad bin Abu Bakar Belpegih. Ada nang di Mulanin tuh anak siden Habib Hamid. Habib Hamid tuh kan ading oleh Kai Ulun Habib Syekh tadi. Itu. Ini mah umpat nama mandi sini masuk bahari masuk. Nah, itu amun pengalaman lainnya kada ada. Itu aja sekali seumur hidup. Lawan bisa menyurbani ipar kah? Ada ipar hanya keluarga bini di berapa hanya meninggal. Nang tukang mandi kada bisa aja menyurbani. Ada Habib Hadramaut kada paham juga sih dan kada bisa nyurbani bawa kemari jurang. Ulun anu kae kainnya handap ya, salah bipai pian melipatnya jurang nyata ya handap. Iya kah? Melipatnya salah nyata ya handap bawa kemari jurang kainnya. Tal jurang bawa kemari. Nah, ulun melipatakan, ulun surbanakan. Karena itu sunnah. Jadi orang mati itulah itu disunnatkan amun lakian disurbani, itu sunnat. Bagus kan menghadap Tuhan nah bersorban, niat sunat. Kadang niat bagak, kadang malah orang mati bagak sudah ya. Kececangkalan nang kayak itu. Ini niat sunat. Makanya julun nang musopah lawan ulun nang itu, nang sudah itu bilanya mati, kainnya tuh dibawa mati, kainnya tuh dibawa ke kubur. Jadi karena diminta lilitakan untuk orang mandi, melilit aja nah, melilit. Amun babinian tuh dikorudungakan, atau amun kada bisa dibawa kainnya digulungakan ke awaknya. Nah, kalau pina ditakoni malaikat benar, bisalah bahari ikam anu aja. Nah kan. Kalau cuma ada juga aja lah. Itu kisah kita aja. Pasal pada menyatakan perintah memandikan mayit dan barang ta'alluq dengan dia. Artinya yang berhubungan dengan memandikan orang mati. Bermula hukum memandikan dan mengapani dia dan menyembahyangkan dia dan menunggang dia, artinya mengantarakan ke kubur, dan menanam dia itu fardu kifayah. Hukumnya fardu kifayah. Memandikan fardu kifayah, menyembahyangkan fardu kifayah, mengantarakan ke kubur fardu kifayah, memandi fardu kifayah,
Artinya seikong ada yang menggawe seikong udah selamat dah orang kampung tuh kada berdosa. Tapi bila kada ada sama sekali maka berdosa sekampungan. Terlalu benar pang neng itu ya kah? Terlalu benar ada bisa sekampungan, jadi harus ada yang bisa memandi orang mati ya kah neng itu tuh. Timbai aja ke sungai ya nang itu lain pulang ya kah, menang penjahat nang mati kada apa-apa timbai sungai. Misalnya nih orang di kampung nih mahir ini berbuat onar di kampung, ada yang memadahkan timbai aja ke sungai aja, memauki aja, boleh lah, boleh, berdosa lah, kada berdosa. Ini Islam, kada berdosa. Ada penjahat misalnya mati lah timbai ke sungai, berdosa lah, kada berdosa. Ini kitab yang bicara. Kalau bisa Allah yang undangan, bisa lah, kada bisa. Ini mati nah penjahat nih nah timbai ke sungai berdosa lah, kada berdosa. Kenapa? Karena penjahat. Lain orang beriman, kada apa. Itu kitab nang menderakan. Cuma ulun nang menyuarakan kan nang isi kitab tuh nah. Kalau ya ada di kampung ada timbai ya Habib aja semalam ya. Ada orang sekampungan viral pulang karena ya kah? Viral pulang. Iya. Ya ulun semalam ke Kota Baru pian berdapat nang wali hidup kan nang terkenalnya sidin toh. Jadi bila nang guru-guru mata purane ka Kota Baru toh berdapat sidin. Tuha orangnya sekalinya murid guru Seman Mulia, wih cucuk aja ulun. Gurunya wali, muridnya jadi wali cocok aja. Amun gurunya wala, kada mau murid jadi wali. Ya bila hendak jadi wali toh guru harus wali syaratnya. Diandak aja di wah harap pian ini parak sejuta nang menonton. Parak belum sampai kata parak sejuta nya anak tempat nang orang sidin ini kan dikenal orang di mana-mana dan orang berziarah kepada sidin itu pian dibatasi ini. Ada yang ini sidin nang menghadangi kita, mana Habibnya aja mulai maghrib sampai nang parak jam 9:30 dihadangi sidin jadi muhara lawang nah mana Habibnya aja. Kapan jadi ya orang belang sidin himong mana sidin tertawa ngalih jadi orang wali itu tertawa pian ngalih biasanya menangis saja berzikir khauf makomnya ini tertawa sidin himongan ulun tinggali juga anu kan ya mambil berkat sidin dah. Jadi anu belang lawan sidin tuh ada kesannya bulik pada pengajian Isra Mi'raj disambang pulang oleh nang anak buah sidin anu pipai aja kai kada kuah goreng pipai aja kenapa jurang minum kopi kan sidin toyok kok tadi nya kopi jangan nulis orang kada pipai aja kenapa jurang limpat kahehemongan sidin nya kada kuah goreng biasanya bisa tuh gorengnya ini limpat kahehemongan kada kuah goreng nah itu kan alhamdulillah aja kita nang alami aja tuh kada nang diulah-ulah kan. Ulun bari kain nang ini juga sidin nah ulun bari juga kain nang ini ambil berkat sidin ulun ambil berkat sidin ulun bari juga kan sanat ulun bari juga nah ambil berkat sidin karena ulun lihat nang di anu tuh tokoh-tokoh kita di Matapura tuh bila Kota Baru kepada sidin nah ada ulun ini tanpa direncanakan bujur sidin nama hadanya awas pipai hadanya aja. Nah intinya itu adalah al arwah junudun mujannadah wajan nabi paman ta'arafa fata'alafa. Roh-roh orang beriman itu sudah dipertemukan Allah di dalam alam arwah sebelum kita diciptakan langit bumi belum diciptakan lagi. Apabila mereka itu sudah berkenalan di alam arwah dan jinak mau kada mau pasti tetamu. Paman ta'arafa sudah berkenalan di sana fata'alafa di dunia akan jinak akan ketemu. Waman tanakara fahtalafa apabila di dalam arwah atau sudah bakal lahir dia beringsanakan bakal lahir aja. Nah itu tuh kisahnya tak. Cuma mudahan kita rukun berkeluargaan ya rukunnya rukun tapi nang ianya rukun berkeluargaan. Bermula hukum memandikan dan mengapankan dia dan menyembahyangkan dia dan menunggang dia. Menunggang di sini lain menunggang nang kayak rajin lah lain. Ini menunggangnya artinya menghantarakan ke kubur dan memandikan dia itu fardu kifayah.
Bermula sekurang-kurang memandikan mayit itu, meratakan air pada sekalian badannya. Maka tiada wajib berniat. Jadi berniat memandikan orang mati itu kada wajib. Mandiakan hasilin kada berniat apa-apa, boleh aja. Dikarenakan inilah sah kafir memandikan mayit Islam. Nah, misalnya ada orang Islam meninggal dimandi oleh orang kafir, maka itu sah, boleh. Tetapi sunat berniat pada memandikan mayit. Nah, tetapi bila diniatakan itu hukumnya sunnah, dapat pahala. Iya kah? Aku niat memandikan ini mayit karena Allah Ta'ala. Nah, itu aja niatnya, pakai bahasa Indonesia aja. Aku niat memandikan ini mayit fardu karena Allah Ta'ala, kan fardu tah. Mandiakan itu fardu kifayah. Fardu kifayah karena Allah Ta'ala. Nawaitul ghusla an hadzal mayyit fardhan lillahi ta'ala. Kayak bahasa Arab itu kan, aku niat memandikan ini orang mati fardu karena Allah Ta'ala. Enggak bisa bahasa Arabnya, bahasa Banjar. Aku niat memandikan ini orang mati fardu karena Allah Ta'ala. Oh sudah, jadi aja sudah. Nah, itu sunnah, mengucapkannya itu sunnah dan meniatakannya itu sunnah. Sunnah artinya dapat pahala tah. Maka tiada wajib berniat, maka dikarenakan inilah sah pada kafir memandikan mayit Islam. Tetapi sunat berniat pada memandikan mayit. Bersalahan pada wudunya, maka yaitu wajib berniat. Nah, imbah dimandiakan kan hanya diwuduakan. Ini wajib hukumnya, Nawaitul wudu'a an hadzal mayyit lillahi ta'ala. Aku niat memandikan ini orang, aku niat mewuduakan ini orang mati karena Allah Ta'ala. Udah cukup dah. Lafadznya itu sunnah muqtarinan biqalbihi. Jadi bergandengan dengan hatinya, niat itu tadi. Jadi bila niat aja dimontong itu sunat. Wa mahalluhu fi qalbi, tapi tempatnya adalah di dalam hati. Nawaitu ada al-wudu ala hadzal mayyit lillahi ta'ala. Nah, boleh juga nang kayak ini. Artinya sengaja aku menunaikan wudu atas mayit ini karena Allah Ta'ala. Nah, orang mati. Jadi manusia ini berataan matian. Presiden mati, jagawan mati, gubernur mati, polisi mati. Yakah tentara mati, matian berataan. Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Semuanya akan hilang. Kada ada kita ini kada ada. Siapa nang ada? Nang ada hanya Allah. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Allah Ta'ala nang ada. Mudahan kita hidup di iman, mati di iman. Kada gampangan ben bo iman nang itu. Jadi bila orang dolah cirinya matinya itu husnul khatimah. Cirinya orang itu matinya husnul khatimah. Inya itu sembahyang 5 waktu pertama dijaganya dengan baik. Nang kedua, inya membaca setelah sembahyang 5 waktu itu ayat Al-Kursi. Ayat Al-Kursi dibacanya, diistiqomahakannya membaca ayat Al-Kursi kita. Nah, itu ciri orang mati husnul khatimah. Karena ada pembahasannya di sini, belum sampai lagi kita. Karena orang muslim itu apabila tatkala menghadapi sakaratul maut, itu iblis datang menggoda pian, rupa gurunya, rupa keluarganya, rupa kuitannya menggoda. Kenapa jadi kau menggoda? Karena inya kada ada pagarnya, perisainya kada ada waktu hidup. Jadi kau iblis masuk. Dikecohkannya imannya, lalu matinya su'ul khatimah waliyadzubillah. Nah, amun orang beramalan menjaga sembahyang 5 waktu ditambah inya mengamalkan ayat Al-Kursi. Ayat Al-Kursi dibaca Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Jangan ayat Al-Kursi, jangan ya. Jadi dibaca Allah sampai habis. Nah, ujar Nabi lam yamna'hu min dukhulil jannah illa an yamut. Kada ada yang menghalanginya itu masuk surga kecuali mati.
hendak lapian masuk surga mati hakon lah. Nah kain aja ya. Ini syaratnya orang masuk surga tuh mati dah Allah. Nah, kaina ya Allah sasak lu amat. Jadi itu cirinya adalah mengamalkan ayat Al-Kursi. Ayat Al-Kursi diamalkan, jangan ditinggal pian. Ibaratnya tolah ibaratnya ada kawan bekiau mat jala kasih tulakan ya Allah sembahyang hanya tuntong nah sambil berjalan membaca ayat Al-Kursinya kada apa-apa mendatangi si kawan dari bahasanya nah yang penting dibaca habis sembahyang. Ayat kursi ini pian jantungnya Al-Quran iya kah bila baca masuk rumah jadi orang sugih nak lah sugih orangnya masuk rumah baca ayat kursi masuk rumah berapa kali pian keluar pada rumah baca terus bila masuk nah tahanlah. Bila keluar rumah aman nah ini bila hendak goreng aman nah ini banyak pian ayat kursi ini makanya setiap hijib telah hijib bahar hijib sakran hijib nawawi ratibul atos ratibul haddad itu mesti ada ayat Al-Kursinya. Nah, itu ayat Al-Kursinya ini ada gampangan. Sehingga orang tersebut apabila hendak mati, si muslim nih hendak mati, itu iblis nang hendak masuk tadi kada kawa, terhalang oleh perisainya yaitu Al-Kursi. Hendak masuknya kada kawa, hendak masuk kada kawa. Nah, sehingga ini nyaman bacaan tuh hendak mati itu nyaman. Karena orang hendak mati itu kan merasa lemes. Ini rohnya anak lemas badannya itu. Nah jadinya kada kau diganggu setan. Kenapa? Karena ini hidupnya bebacaan. Di antara bacaannya adalah ayat Al-Kursi, imbah tuntung, sembahyang 5 waktu. Bahkan ujian Nabi Allah nang mengatur dan yang mengurus rohnya itu keluar dengan iman. Wah ini hebat banget ayat Kursi ini kan. Jadi jangan sampai ditinggalkan ayat Al-Kursi ini pian. Mulai ini sampai mati ibarat nang sudah ya kan iya bipe ulun malamnya wayah aja pian baca ayat Kursi ini aja wayah hendak banyak adanya bang ya. Nah mulai malam ini mulai subuh nih lah amenang belum bisa ada kan belum bisa nah imbah tuntung bisa kayaknya isa lawas juga kan waktu sampai jam 5 isa aja tuh sampai orang bang betahrim memang isa masih sah iya kan betahrim assalatu wassalamu alaik zaman di Banjar ya Allah di sini pulang tahrimnya usolli fardul isya itu nah kayaknya baca ayat Kursi aman balom cuma tuh makruh bang waktu nang itu bila keluar waktu ya nang haram dah ayat Kursi nyatakan baca beratan ayat Kursi jangan sampai kada imam misalnya di masjid dilanggar kada ayat Kursi baca seorang ayat Kursi karena itu ada jaminan Nabi ini itu matinya husnul khatimah ya Nabi lam yamna min dukhulil jannah illa an yamut. Nah ini kehebatan ayat Al-Kursi ini pian. Makanya kan banyak kaligrafi ini itu apa namanya ayat Al-Kursi di rumah-rumah ayat Al-Kursi. Nah, memang kehebatan ayat Al-Kursi ini luar biasa. Bahari orang nang belajar tenaga dalam toh nang jaya nang tikipai. Wih ini kan ada lagi gitu ya kah. Jebuhannya kan jadi duit juga nang itu aja. Ngapa aja nya lain wih ini pian zamannya. Itu pakai ayat Al-Kursi juga. Nah, ayat Kursi dia melakukan hebatnya ayat Al-Kursi ini luar biasa. Masuk rumah gasan sugih. Keluar rumah gasan aman. Hendak goreng gasan aman. Imbah tuntung sembahyang 5 waktu gasan husnul khatimah terpelihara daripada gangguan iblis dan dajjal. Nah, itu kan hikmahnya ayat Kursi itu. Bipa aku ayat Al-Kursi aja sembahyangnya kada hendak aku aja kada kawa. Soalnya syaratnya ujian Nabi imbah tuntung sembahyang. Imbah tuntung yen sembahyang lah jadi baca. Bacaannya aja kada kawa. Kada diterima masih. Nah itu toh kisahnya. Karena ini babnya bab mati ini ngeri pian. Ngeri. Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Berataannya hilang lena. Siapakah orangnya, siapakah hilang nang ada hanyalah Allah. Han amun ingat nang itu pian kayak hendak sombong insyaallah ada kawatah ya kah
Jadi kadada kemuliaan di hidup di dunia ini melainkan dengan iman dan takwa. Ada mulianya. Jabatan habis. Ya, bahari paman birin kan di anu orang benar. Nah, paman birin. Ya weh ini apa kisah? Oh ya paman birin jangan mencari aku lagi bubuhan nikah. Ya, aku kadada lagi kisahnya nih habis sudah bakul lah kisah habis sudah. Jangan cari aku lagi bubuhan nikah. Di TikTok tuh ya sambil membawa anu sidin lah. Nya kebanjiran. Kan biasanya sidin tuh bila kebanjiran turun langsung ke mana? Ke area banjir nah. Ana sosialisasinya tuh bagus. Nah itu bagus masyarakat. Iyalah, jadi jangan cari aku lagi sih, aku habis deh jabatan. Kada kawal lagi tinggalan bulat bujo paman biren. Ya jurang lawan bubuhannya bila meninggal kita hauli sidin gina jurang. Tanda terima kasih ya lah. Mudah-mudahan sidin sehat panjang umur dah. Nah, jalan juga kan ke Batu Licin 4 jam tambos, amun jalan luar 8 jam bian. Nya ulun bisa menjalani jadi tahu. Ipar meninggal jalan luar 8 jam hanya sampai ke Batu Licin. Jam 8 tulak, jam 4 sampai. Bujur aman, 8 jam. Mulai jam 8 sampai jam 4. Hitung seorang aja kan gini ya Allah. Nah, aman di sini 4 jam. 4 jam. Itu ada laju masih. Jalan berapa, Boy? Jam 30 kita malam tuh. 40. Santai sampai 4 jam. Itu keingatan paman biarin ulun. Artinya ada hasil karya sidin itu. Ini pejabat tuh pian harus meninggalkan hasil karya. Pejabat tuh lah minimal bupati itu harus meninggalkan hasil karya. Mulah jalan gasan orang kampung masyarakat nah. Embeh itu pulang mulahkan sekolahan kah, mulahkan masjid kah. Di nyaman nih. Ini duitnya aman dibawa berjalanan aja mana habis ya kah. Jadi duit kita nih habis gasan bubuhan DPR konyok-konyok kesana kemari kada karuan tampo. Nya kada ada juga bubuhan DPR ya Bapak ya Allah. Dasa bujur nang itu pian. Maka ulun tolah jadi presiden, cuma kada mungkin Bang ya. Maka ulun tuh jadi presiden, gaji DPR tuh 2 juta aja sebulan ulun bare. 2 juta. Tunjangannya kada ada. Menhandak lebih berjual bakwan aja itu di muka rumah. Ini buat DPR kada ada juga deh kita nih, ada Bapak aman aja Bapak dia. Jangan sampai Habib Fahmi jadi presiden jagoan DPR lah. Jangan sampai kita blokir aja. Jurang aku begayaan. Di mana juga kaliannya jadi presiden? Kan ada. Mustahil bisa dikatakan mustahil. Tapi amun ada nama modali Bang Bib nang apa? Warna pian kada hakon. Karena jabatannya pian jabatannya berat di akhirat. Jarulun telah lawan murid-murid nang di majelis tah di mata pura nah. Ulun berikan contoh bahasa Arab. Nang kayak ini bunyinya. Man aksarun nasi dzanban. Siapa manusia yang paling banyak dosanya aja lon? Tahu lah bonika. La adri jawabannya, kada tahu. Hal turidu an tadri? Apakah kalian hendak tahu? Naam. Uridu an adri. Man sahibul hukumah adzalim julun. Pemerintah nang zalim ini manusia paling banyak sudah dosanya di akhirat. Pemerintah nang zalim, amun pemerintahnya bagus itu paling banyak pahala. Nah itu. Makanya jadi pemerintah itu menghitung nyamannya. Oh nyaman bian, mulai ujung rambut nih lah. Mulai ujung rambut nih. Sampai ujung batis ini terjamin. Awak renyot sedikit kan, dokter spesialis datang nah, merenyot aja sedikit. Aja rasakan apa awaknya aja. Dokter spesialis datang. Bawa akan pangane langsung. Belum sakit lagi, hanya nang merenyot aja. Iya kah? Mata kan apa pindah kijip-kijip ya sebelah aja. Spesialis. Peribahasan kan saking nyamannya jadi pejabat lah. Saking nyamannya jadi pejabat, tuh bupati ke atas Bang tapi nyaman pembakal kada kawal lagi namanya itu. Pembakal berjuang lagi. Makanya ada lagunya perjuangan ya kalau kan pembakal kada kawal lagi. Cuma di daerah sini jadi pembakal kan kelasnya nak jadi bupati ulun lihat. Iya kah? Batu 24 jam dijual. Mun batu tuh habis dikarik buahnya kiamat kena. Lihat ya. Cuma kira-kira sampai lah kita umur ke situ ya kah. Gunung apa ngarannya Boy?
putra bulu kah habis kiamat kena dunianya di sini ulah lu pander nalah kada di pasar kan. Allahu Akbar. Pengajian kita ini 2 kali ya lagi, sekali kan lagi nisfu Saban liburai kita lagi malam minggu dude malam minggu liburai mbah puasa pulang kena yang mudah sehat walafiat dia beratan. Nawaitu ada al-wudu ala hadzal mayyit lillahi ta'ala. Artinya sengajaku menunaikan wudu atas mayit ini karena Allah Ta'ala. Dan bahwa jangan dicucurkan air itu atasnya melainkan kemudian daripada menghilangkan najis. Jadi jesiden najis lo dibuangi, hanya disiram banyung itu mulai memandiakan. Ujar nang sidin di kitab nah ada najis daripada badannya, tetapi jika dicucurkan air itu atasnya dengan segala cucuran maka hilang najis dengan tiada berubah air itu, maka memadailah akan dia daripada membasuh dan memandi mayit. Mati cukup sudah aja sidin kita. Misalnya adalah mayit itu biasanya diposot parutnya, ya kayak gurawi diposot kah? Diposot ya kalau jadi tahi itu tak keluar. Amun orang kurus terus tahinya banyak tak kaluban atau banyaknya tahinya aja. Itu ini hanya lemes dah mayit itu kalau diposot tak keluar kotorannya. Dibarasihi ya lah dibarasihi. Ojek kitabnya kisahnya nih hanya disiram, dimandiakan. Itu kisahnya. Mun pian hendak tahu cara memandi orang mati praktek udah awi aja tanya pian kursus lawan sidin. Karena sidin tugas sidin di situ. Wah, tahu. Habib berapa ikong dan dimandiakan kira hitungan lagi kan. Banyak sidin mandiakan. Mun ulunnya kai aja tadi seikong gitu aja baca kitab nih mana bacanya. Dan prakteknya sekali itu, Bang. Sekali. Ngeri pian mandi orang mati ini mung kada uratnya bisa malam kena kau guring bisa ditangi sidin kenapa ika memandikan aku kayak tadi. Kalau ditangi sidin kada kau guring semalaman ayah kah ulangi lagi aja sidin maka sudah dikubur pian ada tahu aja sidin nyawa mencatok batu Sunda tadi aja sidin kada sengaja kayaknya. Ada kawah. Hati-hati bujur, begamat benar. Iya kah? Nah ini mandi orang mati nih. Dan bahwa jangan dicucurkan air itu atasnya melainkan kemudian daripada menghilangkan najis jika ada najis daripada badannya. Tetapi jika dicucurkan air itu atasnya dengan segala cucuran maka hilang najis dengan tiada berubah air itu, maka memadailah akan dia daripada membasuh dan memandi mayit. Dan sunnah bahwa dimandikan mayit itu di dalam baju kurung. Nah, di dalam baju kurung ya sedang. Dalam gamis atau baju kurung, baju koko, gamis bisa juga. Maka lagi dengan air yang dingin. Yang dingin biasa, jangan di SC lah. Dan terutama ada keadaan bajunya itu buruk. Nah jadi baju yang buruk aja sidin sekira-kira tiada mentegahkan sampainya air kepada badannya supaya jangan terbuka ke badannya, maka luas tangan bajunya maka dimasukkan oleh yang memandikan akan tangannya. Dan jika tiada luas tangan bajunya maka hendaklah dirantas. Tahu lah Bib, dirantas. Nah itu dirabit, disobek. Nah dirabit, dirantas bahasa Banjar, dirantas. Ini kitabnya paling bahasa Bahari pian. Soalnya mengarang ini orang Bahari kan, kada orang Nau atau kada orang Bahari. Anak dato ya Han, anak dato. Nah, kayak sidin nela mengarang kitab. Sidin ngarang kitab ya Allah, kita bacakan
Nah, pensiunan sidin di kuburan nah datang. Jadi nang ulun kayak ulun nih ke Kota Baru malam tuh ke Kota Baru. Ulun ada bisi susunan kitab fikih juga kan nang kita baca dulu tuh Shiratal Mustaqim. Ada Isra Mi'raj ya ulun baria kan. Bahkan ulun mau makan di masjid. Nah, bubuhannya jurang. Ini bahasa Melayu aja nyaman, tulisannya bagus. Bilanya bubuhan pian hendak memotokopi, hendak mencetak silahkan. Kadada nang istilah dilarang keras mengopi sebahagian atau kesebah gitu. Orang bisnis kan cocok aja. Nang ini boleh juga seluas-luasnya. Peribahasanya tuh pian mencetak kitab ulun, pian jadi orang sugih kada apa-apa. Ulun ikhlas dunia akhirat. Kenapa? Karena itu adalah tijaratan lan tabur. Itu dagangan yang kada henti-hentinya. Gasan urusan akhirat kan, amal jariyah. Nah, dibaca akan orang kitab nang susunan ulun itu misalnya ulun sudah mati sudah kain napang tapi nya awas lagi ya kah itu ulun nih pensiunannya angkai sidin kan kita baca nih anak data pensiun himong sidin peribahasanya sidin yang berterima kasih lawan kita makasih banyak bipaipian baca kitab ulun karena ketahuan berterima kasih sidin yang kita nah kayak Habib Ali Sahibul Maulid nih lah Maulid Habsi itu mau kada mau sidin tuh pasti berterima kasih lawan gosok kumpul makasih banyak Syekh Janinnya ikam membacakan kitab itu jelas sudah karena gara-gara gosok kumpul maulid sidin tersebar di seluruh Kalimantan ini ya kah suara nang harat nah menyair diselingi sidin ya kah burung hingga berarti makasih Ali itu lawan gosok kumpul. Kenapa? Karena jasa sidin membaca akan dan sidin dapat pahala. Nang kayak orang tola menjualkan eskero ampun si ano. Nang ampun eskero ini berterima kasih lah menjualan akan terima kasih lah ikam menjualkan eskero aku. Nah gasan ikam upah ikam hadiah gasan ikam mah itu kan itu sama sidin nih nah Syekh Jamaluddin nih berterima kasih lawan kita. Makasih banyak bipai pian bacakan kitab ulun nah dikubur bang kayak bila tetamu awas lagi kena ya Allah awas lagi hendaklah masuk surga hendak dia mati hakon lah kada aja nah, itu bang soalnya syarat masuk surga mati dulu makanya nah ya Allah dulu becucu dulu ini anak halu-halusan masih becucu dulu namun sudah becucu apalagi bubuyut sudah iya kah uja guru muas uja sidin bubuhan nikam jangan mendoakan aku panjang umur aku sudah panjang umur uja sidin umurku ini 80 parak doakan aku bilanya hendak mati husnul khatimah gitu aja pesan gue muas tak nggak ada percaya takut nih gue muasnya biar iya kah orang Tuhan ini apalagi yang diharap ada lagi karena dunia ini sudah terlewati masa muda sudah lewat masa remaja sudah lewat masa pengantin baru nang mahayabang kohulu ke hilir bahari sudah lewat juga masa baanakan sudah lewat sudah selesai sudah waman nu'ammirhu nunakisu fil khalqi ujar Tuhan bila aku panjangkan umur seseorang itu maka fisiknya itu aku kurangi juga ya kah nang tadinya cangang kuat nang kayak ulun nila asalnya kada bakacamata karena mata tuh tajam masih tapi karena umur sudah parak setengah abad harus bakacamata angkada kabus nang bunga-bunga sana ada kelihatan lagi kayaknya padahal ulun kada cangang juga ya nah itu tuh dan sunnah bahwa dimandikan mayit itu di dalam baju kurung nah, itu baju kurung lagi dengan air yang dingin dan terlebih utama keadaan bajunya itu buruk sekira-kira tiada mentegah sampai air kepada badannya supaya jangan terbuka badannya maka luas tangan bajunya maka dimasukkan oleh yang memandikan akan tangannya dan jika tiada luas tangannya bajunya maka hendaklah dirantas jahitannya maka jika sukar memandikan di dalam baju maka dimandikan di dalam selimut artinya kain dia andak di atas awak nang mayit tadi dan jangan dibuka
jangan dibukakan antara pusatnya dan lututnya. Dan sunat hendaklah memandikan mayit itu pada tempat yang sunyi seperti di dalam bilik, di dalam kamar, yang tiada masuk pada tempat itu lain daripada yang memandikan dan yang menolongi, tetapi harus bagi walinya masuk pada tempat itu jika tiada dia memandikan dan menolongi dia. Dan sunnah menutup muka mayit pada mula-mula menghantarkan dia kepada tempat memandikan. Nah, jadi muntungnya bila terbuka ditutup, bila matanya terbuka ditutup juga. Nah, itu ditutup. Dan afdal memandikan di bawah atap, artinya di dalam rumah juga tah. Atau dan di atas upak katil. Nah, katil ini ya model nang wadah pemandian tuh, modelnya wadah pemandian. Dan harus bagi keluarga mayit dan sahabatnya mencium mukanya. Nah, itu harus, artinya disunnahkan mencium. Sebelum sebelum ditutup pakaian kain kapan, jadi terbuka kan, nah itu dicium. Nah, kayak bahari guru ulun di pondok itu meninggal, Habib Hasan Baharun, abahnya Habib Segap Baharun, abahnya Habib Zain Baharun. Itu waktu meninggal itu bubuhan kami murid-murid itu dipersilahkan untuk mencium. Jadi kami cium ego sekumpul kan, dicium oleh nama murid sidin. Habib Abdurrahman Brakbah mencium, Guru Padli mencium, murid sidin, keluarga sidin dicium. Itu sunnahnya, ambil berkat orang alim. Jadi kami di pondok Bohoro tuh, Habib Hasan meninggal, Habib Hasan Baharun meninggal, kami cium begiliran. Nah, mencium muka sidin, lawan batis sidin. Mun ulun ingat tuh rasanya kening sidin dicium, mbah itu parut sidin, mbah itu ujung batis sidin dicium. Tuntung sudah keluarga murid baratan hanya ditutup, hanya diantarakan ke kubur. Nah, itu kan yang guru di pondok bahari. Nah, itu peguruan bagus dicium. Banyak murid-murid Habib Hasan Baharun ini jadi ustad-ustad kan, jadi kiai-kiai banyak sidin ya, berhasil sidin dari murid tak, karena keikhlasan sidin luar biasa. Jam gue sekumpul nih kan sama murid-murid gue sekumpul nih jadi wali berataan nang bujur-bujur tahun gue sekumpul, wah luar biasa, diberikan share Rasulullah. Nah, itu karena meniru gerak sidin, gerak sidin. Ya tadi jualan, bilanya gurunya wali, muridnya wali juga tak. Itu kawa. Bila hendak jadi wali Allah Ta'ala, cari guru nang wali Allah Ta'ala pangkat. Kada kawa. Amun beguru lawan maling, jadi maling juga kena. Nya melajari nang itu. Nah, itu kisah nang mencium nih. Nya ada pembahasannya di kitab kan. Ya gue sekumpul bahari ulun lihat di YouTube-nya tuh diciumi oleh nang para habaib, nang murid-murid sidin dah deh. Para guru-guru kan keluarga menciumi, hanya ditutup, hanya dihantarkan ke anu. Memang itu nang disunnahkan ambil berkat tadi. Terakhir kan, bila lagi kan. Dan sunnah mencium dia jika ada soleh. Nah, jika ada soleh, tentunya murid lawan guru nah, karena mengambil berkat. Dan sunnah bahwasanya ia yang memandikan dan yang menolongi dia itu kepercayaan, maka jika dilihatnya pada mayit itu suatu tanda kebajikan seperti bersih mukanya atau harum baunya atau barang sebagainya, sunnah menceritakan dia. Nah, dikisahkan anu kam nang sidin nang meninggal gitu, nah bagus mana meninggalnya, senyum sidin. Nah, senyum sidin, meninggalnya senyum sidin karena melihat surga kan. Nang kayak kayulan tuh tekurihing sidin biar meninggal Habib Syekh tadi, Habib Syekh bin Ahmad bin Abu Bakar, senyum misem tipis kah. Nah, itu senyum. Mungkin sidin melihat surga ya. Nah, itu orang-orang istiqomah dibukakan oleh Allah Ta'ala surga.
Innal ladzina qalu rabbunallahu summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayatid dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah dzalika huwal fawzul azim. Bukakan ya Tuhan surga, bukakan nyaman inya gembira himong dibukakan ya nang mamalakan kursi tadi diantara dibukakan. Ini wadah nang sudah dijanjikan Tuhan lo nikam, ini ampun nikam. Lalu kada ingat di diri lagi, nah ditarik Tuhan rohnya. Nah itu kan kisahnya tuh. Mesti kita mengalami itu. Nah, cuma kain aja bang, ya lawas lagi banyak amal soleh dulu. Dan sunnah bahwa ada yang memandikan dan yang menolongnya itu kepercayaan. Maka jika dilihatnya pada mayit itu suatu tanda kebajikan seperti bersih mukanya, harum baunya atau barang sebagainya, sunnah menceritakan dia. Dan jika dilihatnya suatu tanda kejahatan seperti hitam mukanya atau barang sebagainya, maka haram menceritakan akan dia, melainkan dilihatnya kebajikan pada orang fasik atau bid'ah, atau dilihatnya tanda kejahatan pada orang yang adil lagi ahli sunnah wal jamaah, maka pada ketika itulah hendaklah disebutkan tanda kebajikan supaya jangan negeri dengan dia yang lain, dan dinyatakan kejahatan mengambil insaf. Nah jadi mengambil insaf artinya nang anu tadi mengambil insaf artinya supaya sadar kadang kainya dengan yang lainnya. Syahdan, wajib atas yang memandikan yang menolongi dia itu memeliharakan matanya daripada menilik kepada aurat mayit, yaitu barang di antara pusat, melainkan jika ada mayit itu suaminya atau istrinya, maka harus baginya menilik yang demikian itu jika tiada dengan ingin. Dan sunnah memandikan dan yang menolongi, jadi memandikan loh, nang menolongi nama mandiing itu memeliharakan daripada menilik kepada barang yang lainnya daripada antara pusatnya, melainkan karena ada hajat kepada menilik seperti mengetahui tempat yang terbasuh atau yang tidak terbasuh. Bermula hukum menyentuh barang yang tersebut itu, maka haram menyentuh barang antara pusatnya dan lututnya dengan tiada berlapik. Bila ada belapik di sini haram hukumnya, jadi belapik kain kan, atau belapik intinya. Seperti menilik, melainkan jika ada mayit suaminya atau istrinya. Dan sunnah bahwa didudukakan oleh yang memandikan akan mayit dengan perlahan-lahan, serta dicenderungkan sedikit kepalanya dan disandarkan belakangnya kepada lututnya yang memandikan, yang kanan dan disanggahkan tangan kanan di bawah pohon keluhnya. Ini orang memandikan menulun ini tahu bacaannya aja gurawi tadi, nah ahlinya intinya tuh kan. Nah itu tuh, mudah-mudahan kita sehat panjang umur, bertahan mati husnul khatimah fi husnul lutfin wa afiyah, dan mudah-mudahan hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dijadikan anak-anak kita anak yang soleh dan solehah, dan mudah-mudahan bayi yang ditasmihi tadi menjadi anak yang solehah juga. Amun dengaran tuh bagus bang sudah ya kah, tinggal pendidikannya lagi kena belajar Al-Quran apa segalanya kan, ngaran bagus. Azizatul hasanah artinya kemuliaan yang bagus, kemuliaan yang baik. Azizah tuh artinya mulia, hasanah kebaikan kan, artinya kemuliaan kebaikan. Nah itu tuh. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin, masyaallah la quwata illa billah.